rhoi at y gynulleidfa neu eitha ti wedyn. Pryd, wrth ddiolch amdanyn nhw. Bore da bawb. Bore da braf iawn. Eich gweld chi gyd ar bore newydd braf fel hyn y mis Hydref. Cymylau'n crynhoi o'n cwmpas ni o ran cyfyngiadau pellach, ond dyn ni'n diolch bod ni'n dal i fedru cyd-addoli fel hyn yn y capel ac dros y we hefyd. Ac yn ddiolchgar iawn o bawb sydd yn ymuno hefo ni heddiw. Dwi'n meddwl bod chdi, Chloe, hefo dy ffôn yn mynd i ymateb i bawb a dweud bore da wrthyn nhw wrth iddyn nhw ddod. Mi gan nhw gyfle, mae'n special request wedi dod yn ystod yr wythnos, gawn ni weld y gynulleidfa hefyd, please. Wedyn yn ystod yr oedfa, pan da ni'n diolch amdano chi, mi gawn ni gyfle i droi y camera ac i'ch gweld chithau hefyd sydd wedi dod ynghyd heddiw yma i gyd-addoli. Da ni'n symud drwy'r salmau ac yn dod at Salm 100. Salm 100. Salm i ddiolch. Salm pwrpasol o ddiolchgarwch a mawl yng nghanol llyfr pwrpasol o ddiolchgarwch a mawl hefyd. Llyfr y salmau. Salm i ddiolch am gariad ffyddlondeb sydd yn para am byth. Cwi gewn ni air bach o weddi cyn i ni ddod a darllen y salm yma hefo'n gilydd. Dwch i ni weddio. O Dduw ein tad, da ni'n diolch i ti am fedru dod i'r lle hwn heddiw, dod i'r fan yma, dod ar yr adeg yma o dad i gynnig yn diolch a mawl i chdi mewn llawenydd ac mewn can fel y gallwn ni arglwydd yn yn calonau, yn dawel, yn yn heneidiau a'n hysbryd ac ar goed fel hyn hefyd arglwydd. Yn dy gydnabod di am dy holl ddaioni teg atom, yn dod ac yn diolch i ti am yr hyn oll sydd gennon ni i fod yn ddiolchgar amdano. Arglwydd da, derbyn yn mawl, derbyn yn diolch, a gad i ni lawenhau yno ti, wrth i ni gofio, mor fawr ac mor llydan, mor uchel, ac mor ddifn ydy dy gariad di tuag atom ni yn Iesu Grist, dy fab. Ni'n gofyn hyn i gyd yn ei enw ef. Amen. Amen. Rwan te. Dych chi'n gweld y salm? Salm ar y sgrin, dych chi'n gwybod y salm yn yr hen gyfeithiad, mae'n debyg? 5 adnod sydd i'r salm yma. Ond yma hi, drwy'r 5 adnod yma, a drwy'r hyn sydd wedi bod o'r blaen, a'r hyn sydd i ddod ar ôl yr salm yma yn llyfr y salmau, yn harwain ni at Dduw, yn helpu ni i ddod i mewn i'w bresenoldeb, fel y deithoch chi drwy'r giatiau yna y bore yma i mewn ac i'r cynteddau ffordd bynnag y deithoch chi. Fel y deitho nhw ar y we i mewn drwy glicio i'r man arbennig yna ac i'r grŵp y capel ag ati. A chael eu hunain yn y fan honno yn yn cyd-addoliad ni. Ni'n cael yn croesawu, mae Dduw yn croesawu ni i ddod yn nes ac yn nes o hyd ato ef ei hun. Felly, mi ddita i'r geiriau salm i ddiolch ac yna, mi gawn ni gyd darllen, mae'n anodd gyd darllen yn dawel o dan yn masgiau y geiriau bloeddiwch mewn gorfoledd i'r arglwydd. Dydy? Ond falle ar ôl i chi fynd allan, drwch chi floeddio mwy yn yr maes parcio, drwch chi wneud fel a fynoch chi mewn diolchgarwch i'r arglwydd.
lle hefo'n gilydd salm i ddiolch. Bloeddiwch mewn gorfoledd i'r arglwydd yr holl ddaear, a ddolwch yr arglwydd mewn llawenydd. Dewch o'i flaen a chan, gwybyddwch mae'r arglwydd sydd Dduw, ef a'n gwnaeth, a'i eiddo ef ydym, ei bobl a defaid ei borfa. Dewch i mewn i'w byrth a diolch, ac i'w gynteddau a mawl. Diolchwch iddo, bendithiwch ei enw, oherwydd da yw'r arglwydd. Y mae ei gariad hyd byth, a'i ffyddlondeb hyd genhedlaeth a chenhedlaeth. Dwi'n feistr arna fi fy hun. Y bore yma, fe rhaid i chi weld yr gweithrediadau yma, ond yn ddiolchgar iawn i bawb ohonoch chi sydd wedi ymateb i'r cais yna i fod yn canu yn rhithiol. Mi allwn ni. Mae yna ffyrdd, mwy nag un ffordd o gael wil i welu. Da ni yn gallu canu emynau hefo'n gilydd. Mae gan Hywelyn y dechnoleg i roi nhw at ei gilydd mewn un cor. Wythawd bach sydd gennym ni yma yn canu rhif 65 yn llyfr Caneuon Ffydd am gael cynhaeaf yn ei bryd. A mae'r cynhaeaf wedi dod eto. Mae hi'n gynhaeaf arno ni, mae gennym ni bwyd, da ni wedi bod yn jamio ac yn piclo ac yn trio meddwl am bethau i wneud efo ffadringo a tomatos ag ati. A rhai ohonoch chi wedi bod yn garddio mwy nag mewn blynyddoedd a fu efallai. Ond mae'r Dduw wedi rhoi y cynhaeaf yma i ni eto leni yn ei bryd. Lle mi glewn ni ganu os bydd yr fideo'n chwarae am gael cynhaeaf yn ei bryd. Da iawn, diolchgar iawn i Glenys ac i Hywelyn a pawb sydd wedi cyfrannu tuag at
yr cor rhithiol yna. Dych chi'n mysio glywed eto, na chdech, gan i weld. Iawn ni yn ôl. Ond mi gawn ni glywed diolchgarwch eraill hefyd yn y man. Rwynt, mae chi lyniau bobl, beth ydych chi'n galw bobl fel hyn, bobl sbif, bobl sydd wedi gwisgo'n drwsiadus, bobl sydd yn ymyfrydu yn ei ymddangosiad ar hyn maen nhw'n ei roi, yn ei gyfleu ohonynt eu hunain i'r byd o'i cwmpas. Mae'n smart, dydyn. Dwi'n ni'n be fysa pobl yn ei ddweud, tasau chi a fi yn mynd hyd stryd yr Wyddgrug, falle basau nhw'n dweud, wel, bawr o wahaniaeth i'r arfer, ond mewn het binc fel yna, neu wisgoedd amryliw fel y genod hyfryd yma ar y top. Dydy pethau felly, ydy dillad, blodeugar, lliwgar, yn gweddu i chi. Beth sydd yn gweddu i ni fel dillad i roed amdano ni? Beth sydd yn gweddu i ni wisgo amdano ac i gael o'n cwmpas ni? Ac wrth feddwl am yr tymor yma, a'r bobl yden ni, meddwl, mae'r hyn sydd yn gweddu i ni wisgo amdano ni ac i ddod allan ohono ni ydy diolchgarwch. Mae geiriau diolch sydd yn gweddu i chi ydy brawddeg yr apostol Paul yn ei lythyr at yr Effesied. Geiriau diolch sy'n gweddu i chi. Ac mi gafodd y brawddeg yna mi ddario afel yna i wrthnos o'r blaen wrth feddwl geiriau diolch. Mae gennym ni lawer, mae gennym ni gymaint i ddiolch amdano fo. Ac mor weddus, mor dda, mor addas, mor ffasiynol i ni, rwan fel bob amser, ydy bod yn gwisgo'n hunain ac yn dod allan ohono ni, yn mynegu ohono ni, eiriau diolch. Bod o yn siwtio ni. Chi'n gallu dweud, wel, mae hwnna'n eich siwtio chi. Ken, mae'r got yna edrych yn dda amdano chi, Ken. Ne? Pwy sydd â het? Neb â het yma. Dydy'r masgiau yma ddim yn siwtio ni rwsyd. Nachden? Os nad ydych chi fyny yn y fan yma 4 metr o'r wrth bawb arall. Ond mae rhaid i cael nhw, mae nhw'n gorfod gweddu i ni yn y cyfnod yma. Gweddu i'n heneidiau ni ac i'n hysbryd ni ac i pwy yden ni fel bobl yr arglwydd, mae geiriau diolch yn gweddu i ni yn ogystal. Mae yna lawer o ddiolch wedi bod dros y misoedd diwethaf yma ac o'r cochwyn, a ydych chi'n cofio, pan yr oedden ni'n mynd allan ar ben y stryd am 8 o'r gloch i glapio ac i fynegu yn diolchgarwch. Am 10 wythnos, mi fuon ni ar ben y stryd yn diolch i'r Gwasanaeth Iechyd Cenedlaethol, i'r Neges. Mi roddwyd i fyny mewn amryw ffenestri ac mewn llefydd eraill. Diolch i'r Gwasanaeth Iechyd Genedlaethol. A'r enfys yna oedd yn cyd-fynd a'r diolch yn arwydd o obaith, yn arwydd bod dyddiau gwell i ddod eto. Yn arwydd beiblaidd o obaith. Ac ni mor falch o weld enfys, a dwi ddim wedi blino gweld enfysiau hyd y lle ym mhob man. Gweld lliw a gweld a ddewid Dduw. Da ni wedi cyfeirio at yr enfys yna o'r blaen, wythnos o'r blaen. Symbol o addewid ffyddlon Dduw. Symbol o obaith i ni. Da ni ddim yn blino i gweld ti. Rhai ohonoch chi sy'n sylgar dros ben, di sylwi bod na wal yn cael ei ffeintio tu allan i'r capel. Wal o ddiolch ydy honna i fod.
Mae yna enfys yn cael ei roed arni hi. Diolch i Dil Lewis am y gwaith dechreuol yna. Dyn ni ddim yn blino gweld yr arwyddion yma o obaith ac o'n diolchgarwch ni'na hefyd fel pobl. Chydig arwyddion sydd ar y bwrdd yma, ond diolchgarwch ni am y gynhaeaf. Ond yn bod ni'n gorfod dod ar ffrwythau'r llysiau a ddim yn cael ei rhannu nhw hefo pobl eraill, da ni'n gorfod mynd â nhw adre wedi hynny. Ond beth ydy'r diolch sydd yn gweddu i ni? Yn sicr mae geiriau diolch a throi y geiriau yna yn weithredoedd yn gweddu i ni'na hefyd. Roeddwn ni'n gofyn i chi fel cynulleidfa a phobl i fod yn rhannu eich geiriau o ddiolch hefo ni. Mae'r plant, rhai o'r plant wedi'i rhannu, chithau fel oedolion wedi'i rhannu hefyd, ac mae yna fideos wedi'i wrhoi ar grŵp y capel. Adnodau o ddiolch a'n mynegu'n diolchgarwch ni'na yn y fan honno, ar yr adeg arbennig yma. Ac ychydig o'r hyn sy'n cael ei fynegu, roeddwyd tamed o bapur i mi, syl dwytha, gyda'r geiriau arno fo, geiriau o diolch, geiriau diolch. Diolch am nerth i gario ymlaen. Diolch am hynny. Plant wedi dweud, diolch am y ddeiar a'n cath fach newydd. Diolch am y meithwyr ym mhob man sydd i ddod ar fideos os nesaf yma. Dra i ddweud na fi sy'n diolch am hwn. Dwi'n diolch am le i fod. Diolch am le o'n gwmpas ni, gerddi, tai, lle fel Wyddgrug a'r cylch yma i fod ynddo fo. Neges yn diolch am adferiad yn ystod y cyfnod yma. Diolch am ffrindiau, teulu a byd natur. Diolch am yr haul a golau i weld. Diolch i Dduw am fy nheulu. Diolch am natur, bwyd a dŵr. Cyna, mi roedd yna diolch am bob un ohonoch ar fideo hefyd. Am yr eglwys yn gyfan. Falle bod hwn yn adeg priodol i chi wenu dan eich masgiau ac i chi fod yn cyfarch yr rhai sydd adre yn gwylio yr ffrwd fyw yma. I ni ddnwtha hefyd gael gweld pwy sydd yma. Codwch law arnyn nhw. I ni gael cyfarch yn gilydd. Mi fydd y capel yma eto yn llawn y pnawma, yn llawn i'w capacity diwygiedig o neddwy fetr rhwng bawb hefyd wrth i gapel Ebeneser, eglwys Ebeneser yn yr Wyddgrug fod yn cynnig i diolch hefyd. Dyn ni'n diolch am yr eglwys. Diolch mae Paul ar ddechrau pob un o'i lythyrau am bob un ohonoch chi. Oedd wedi ymateb i ras Dduw, wedi cael derbyn buddigoliaeth Iesu Grist dros yn pechodau. Diolch am y gair ar waith yno ni. Dyn ni'n rhoi diolch i Dduw am bopeth. Dyn ni'n ei gael ac yn ei fwynhau. Mae geno ni gymaint i fod yn diolchgar amdano yn hamgylchiadau ac yn cyfyngiadau. Does dim rhaid i mi ddeud wrthoch chi. Mae pobl wedi rhannu'r diolchgarwch yna. Ni'n gallu cael onogi'n gilydd wrth i ni bod yn rhannu'n geiriau o ddiolch. Felly, dyn ni'n dod at yr salm yma ac i'w gynteddau a diolch. Fel sydd, os sylwch chi erioed, mod i dim ond wedi bod yna am 20 mlynedd, yr arwydd sydd y tu allan i gapel Bethesda. Yr adnod sydd yno, os sodon ni hefo Aled Lloyd Davies wrth drefnu'r arwydd yn ôl yn y flwyddyn 2000, dewch chi mewn i'w byrth a diolch ac i'w gynteddau a mawl. Mae gennym ni gymaint
i ddiolch amdano fo. Dyn ni'n diolch chadael Paul eto wrth yr Effesied. Yn diolch bob amser am bob dim i Dduw y Tad yn enw yn harglwydd Iesu Grist. A thrwy'r salm yma, dyn ni'n cael yn cymell i ddiolch bob amser am bob dim i Dduw y Tad yn enw yn harglwydd Iesu Grist. Mae o'n yn gwahodd ni ac yn yn cymell ni i ddiolch iddo fo. I ddod, a mai dyma ydy'r ffordd iawn, y ffordd weddus, y ffordd sydd yn siwtio ni i ddod at Dduw. Cyn i ni fynd i mewn yn ddyfnach eto, mae gen i un peth arall dwi eisiau rannu hefo chi, sef geiriau diolch y plant, ac gan ei bod nhw wedi paratoi a cyn i chithau gael ei gweld nhw ar y fideo wythnos nesaf yma, mi nawn ni dangos y clipiau bach 5 eiliad yma, 4 ohonyn nhw. Fi'n rhithiol am y hael i mi weld. Fi'n rhithiol amdano fy teulu. Ydw i ddiolchgar a nant yn bwyd a dŵr. Hyfryd. Gyda'n cymell ni'na yn yn diolchgarwch yn ogystal. Bod diolch yn cnesu'n calon ni, dydy? Diolch y plant yn y fan yna yn cnesu yn calon ni. Allwn ni gnesu calon yn gilydd. A dyn ni'n dod fel hyn, ac gael yr salm o'n blaen, salm 100. Mae nhw'n dweud, os nad ydych chi'n gwybod lle droi, os ydych chi'n gwybod be i ddarllen, os ydych chi mewn rhyw dryswch ac methu meddwl, trowch at salm 100 a dwedwch gweddi'r arglwydd. Trowch yno, cymerwch eich signo i mewn at yr arglwydd. Mewn diolchgarwch a mawl i nesau ato ef ei hun. Rhawn yn hunain yn ei gol o, yn ei ofal o, oherwydd bod ganddo eisiau gofalu amdano ni. Ac mae o'n mynegu wrtho ni, wrth i ni ddod o'i flaen. I waddoli fel mae'r salmau yn gwneud, mewn llawenydd a gyda chan, i ni wybod pwy ydyn ni a pwy ydy Dduw hefyd. I ni wybod mae'r arglwydd sydd Dduw ac mae fo sydd wedi yn creu ni. I eiddo ef ydym, ei bobl a defaid ei borfa. Yn yr hen gyfeithiad, oedd o'n dweud, mae nad yn ni'n hunain oedd wedi'n creu ni'n hunain. Mi allwn ni feddwl hynny weithiau, nad oes yna neb y tu allan i ni'n hunain. Nad oes arno ni ddim byd i neb arall, nad oes arno neb arall ddim byd i ni. Nad oes na ddim Dduw yn cynnal ni o ddydd i ddydd. Mae ni, dim ond yn ni'n hunain. Nid yn ni'n hunain, meddai'r gair yma. Nid perthyn i ni'n hunain ydyn ni, ond ni'n perthyn i Dduw. Defaid ei borfa a'i nod chadael Edmund Prys. Mae'n siŵr bod yn te wedi bod yn cadw defaid hefyd yn nghylch Meirionydd yna
yn yr ail ganrif ar 15 pan oedd ynte'n rhoi y salmau ar gân am y tro cyntaf yn y Gymraeg. Dyn ni wedi gweld nhw ar gân wedyn yn y Gymraeg gan Gwyn ap Gwilym hefyd. Pethau i'n helpu ni ddiolch, pethau i'w canu ydy'r salmau yma. Canwch nhw wedyn pan ewch chi adre, bobl, ydych chi'n cofio digon ohonyn nhw. Canwch yr salmau yma. Gwybyddwch mae'r arglwydd sydd Dduw, ef a'n gwnaeth ac nid yn ni yn hunain. Felly, yn cymell ni mewn diolchgarwch a mawl. Dyna di'r password sydd yn gadael ni ddod i mewn drwy'r giatia yma. Drwy'r giatia i mewn i gynteddoedd yr arglwydd. Diolch ydy'r gair. Mae gynna i lyfr cyfan o passwords gwahanol ar gyfer gwahanol gyfrifon. eBay, PayPal, online banking, Google, Microsoft, WeTransfer, yr pethau yma i gyd. Maen nhw'n deitho chi am beidio defnyddio'r un, dydyn? Ond dyma dim ond un sydd ei angen ar gyfer dod i mewn i bresenoldeb Dduw. Diolchgarwch. Diolch a mawl i Dduw. A bod hynny yn gweddu ni, dyn ni'n cael hanes, stori, dameg gan Iesu yn Luc ac Efengyl Mathew, dameg y wledd fawr a'r wledd briodas. Dameg am y rhai wedi'w gwahodd i wledd, ond sydd yn dod, a mae yna rai ohonyn nhw'n i'w cael yn y wledd yna, heb gwisgoedd priodol. Heb roi amdanyn nhw y wisg fydd yn addas sydd yn nhw ddod i'r wledd briodas yna. Os byddwch chi'n cael eich gwahodd i wledd briodas yna, mi fyddwch chi yn cael eich gwahodd i le anghyffredin iawn dyddi yma, oherwydd dydyn nhw ddim yn cael digwydd. Dyn ni'n mawr obeithio bydd priodasau yn dal i fedru digwydd o dan y cyfyngiadau sydd i ddod. Mae'n gymaint o bobl, gymaint o gyplau wedi'w siomi dros y flwyddyn yma sydd wedi mynd heibio 60,000 o briodasau wedi'w hail drefnu. Chwiliwch amdanyn nhw. Rydyn ni'n cofio yma yr un modd Miriam amdano chithau yn gweddio bydd modd i chi briodi yn y man pan bydd hi'n yn addas i wneud hynny. Mae yna rhain i'w cael yn y wledd yma sydd heb wisgo'n briodol. Sydd heb wisgo be sydd ei angen a be sy'n siwtio i fod yn y wledd. Yr hanes i'w gael yn Mathew penod 22, nod 11 a 12. Ac mae'n ofyn i'r person, be wyt ti'n da yma, ffrind? Heb gwisgoedd addas. Heb fod wedi gwisgo beth sy'n gweddu i fod yn yr awyrgylch yma, yn y lle llawen hwn. Ac mae'r person yn fyd. Di o'n gallu dweud dim mewn ymateb. Ac mae o'n cael ei hel allan, yn cael ei droi allan o'r wledd, oherwydd bod o wedi mentro dod i mewn heb y gwisgoedd priodol. Rwan te, dyn ni ddim yn dod i mewn i bresenoldeb Dduw yn ddifeddwl. Dyn ni ddim yn dod yn ffwrdd â hi. Dyn ni ddim yn dod heb yn paratoi yn hunain. Dyn ni ddim yn dod gan ddisgwyl y gallwn ni fardio mewn ato fo. Dyn ni'n dod gan wisgo diolchgarwch a mawl amdano ni. Yn cael mynd i mewn i'r cynteddoedd, yn cael yn tynnu i mewn wedyn i bresenoldeb Dduw ac o flaen i wyneb o. Oherwydd fod o'n dewis datguddio i ni wyneb yn Iesu Grist ei fab. Bod o'n dewis yn gwisgo ninnau
a chyfiawnder Iesu Grist yn hardd ger bron y tad. Dyn ni'n dod, wedi'n gwisgo chyfiawnder Iesu Grist, dyn ni'n dod gyda diolch a mawl, ac mi wyddon ni y gallwn ni gael yn derbyn ger bron Dduw oherwydd bod o'n croesawu pawb a ddaw felly ato i'w bresenoldeb hyfryd ef ei hun. Felly, y mae angen i ni wisgo'n addas i ddod at Dduw. Geiriau mawl a gweddi sy'n gweddu i ni, medda'r Emynydd. Geiriau diolch sydd yn gweddu i chi, meddai Paul hefyd. Ac mae'r Salm yn dweud wrthon ni, pam y dylen ni ddiolch i Dduw? Mynd ati i'w spelio fo allan, pam yn bod ni yn bobl ddiolchgar i fod? Oherwydd, meddai'r Salm, oherwydd. Da yw'r arglwydd, mae ei gariad hyd byth, a'i ffyddlondeb hyd genhedlaeth a chenhedlaeth. Fo'n pian ni, fo sydd pian diolch ni hefyd. Ac mae o'n tynnu ni mewn i'w gynteddau a diolch, oherwydd bod yr arglwydd yn dda. Ac i ni gredu, ac mae o am yn hargyhoeddi ni o'i ddaioni ef ei hun. Arwydd o'i ddaioni ydy'r cynhaeaf dyn ni'n ei fwynhau. Pethau dyn ni'n edrych arnyn nhw ac yn rhyfeddu atyn nhw. Ac wrth wneud hynny, mae Paul yn ei lythyr at yr Hifeiniaid yn sôn hefyd yn y bennod gyntaf yna, adnod 20 yn y bennod gyntaf, bod ni'n ddiesgus wrth weld pob peth sydd o'n cwmpas ni, yn ddiesgus bod yna Dduw tu ôl i'r cwbl. Mae o'n cwbl amlwg i bawb sydd â llygaid i weld bod yna rhywun wedi creu yr rhain i gyd ac am i rhannu nhw hefo ni yn ei ddaioni. Argoeddiedig bod yr arglwydd yn dda, bod ganddo fo fwriadau o ddaioni tuag ato ni, bod ganddo fo'n lles ni mewn golwg bob amser, bod o'n ceisio'r gorau ar yn cyfer ni, a bod ei gariad ydwch mi, yn para am byth. Cariad bythol ydy cariad Dduw. Nid cariad dros dro, nid cariad yn ddibynnol ar ddim byd arall. Ddibynnol ar gael cariad yn ôl, ond cariad sydd yn fythol i barhau. Nad oes hyd na lled na dyfnder iddo, ac wedi'w amlygu i ni, fwyaf oll, yn yr arglwydd Iesu Grist, ei fab. Rhodd ei galon ei hun i'r byd anghennus yma, yn feddig eneidiau, yn ei achawdwr i'r gwan, yn un sydd yn codi ni i fyny, i fedru moli a diolch iddo fo eto, yn yn hadfer ni, bob un ohono ni, i berthynas hefo ef ei hun. Mae gariad o yn para hyd fyth. Ac mae ffyddlondeb o genhedlaeth i genhedlaeth. Allwn ni dystio hynny, allwn ni dystio hynny. O drwy'r cyfnod rhyfedd diwethaf yma. Yr cyfnod yma o newid. Cyfnod gwahanol yma. Cyfnod yma o anobeithio ar brydiau. Mae Dduw yn para yn ffyddlon. Dduw yn para yr un. Dduw yn aros yno i'n croesawu ni a'n cymell ni ato ef ei hun. Mae o'n ffyddlon i ni yn yn bywydau. Ffyddlon yn drwy'r blynyddoedd. Ffyddlon o genhedlaeth i genhedlaeth. Felly, dyna pam yn bod ni yn diolch i Dduw. Mawl a gweddi sy'n gweddu i ni. Geiriau diolch sydd yn gweddu i chi. Gwisgwn ddiolchgarwch amdanom. Byddwn bobl ddiolchgar. Oherwydd mae geiriau diolch sydd yn gweddu i bob un ohono ni. Gymaint i ddiolch amdano.
Wel, cyn i ni glywed emyn o ddiolchgarwch yn cael ei chanu yma, mae golwg bod yna offer yna am gael ei chwarae. Clywai ar Robin am ddod ymlaen. Mae yna weddi gennon ni. Mi weddiai'r weddi, mi gewch chi weld y weddi arbennig yma ar y sgrin. Mi gewn ni rannu gweddi'r arglwydd, ac mi gewn ni gyflwyno'n diolch yn hunain hefyd i'r arglwydd. Mi rannwyd y weddi hefo fi, gan Geraint o Tryffynon, sydd yn gwylio siwr o fod heddiw yma, gweddi gan Elfed ap Nefyd Roberts. Ffynhonnell pob sancteiddrwydd a gras sydd ganddo fo'n deitl ar y weddi yna. Llyfr cyfan o weddiau ganddo fo. Mae hon yn weddi o ddiolchgarwch, a dyn ni'n cofio amdano fynte ar hyn o osroddodd o i eglwysu Cymru. Fel y mae, Dduw wedi rhoi pobl i ni. Can parhau i roi pobl i'w eglwys ac i'n rhoi ni un gilydd. Dwch i ni weddio yr weddi yma, mi ddarllena i y weddi. Nawn ni gydweddio gweddi'r arglwydd wedi hynny. Gweddiwn. Os alluog Dduw, Dduw trigarog, ffynhonnell pob sancteiddrwydd a gras, diolchwn i ti am dy ddaioni, ath gariad di-derfyn tuag atom ni, ath greadigaeth gyfan. Diolchwn i ti am yn creu a'n cynnal, a'n hamgylchynu a thbendithion. Ond oedd holl roddion, diolchwn y fwyaf am i ti yn dy gariad, sydd y tu hwnt ti'n gallu i'w fynegu, rhoi dy fab, ein harglwydd Iesu Grist, i adfer ac i achau dynol ryw. Molwn di dad am holl sianelau dy ras ac am y gobaith o rannu dogoniant. Goleia ein calonnau a'n meddyliau a dangos i ni fawredd y gariad, fel y byddwn yn ddidwyll yn ein diolchgarwch, nid yn unig am mawl ein gwefusau, ond gydag o ffrymiad ein bywydau, yn ymroddedig ac yn gyfiawn yn dy wasanaeth. Gofynnwn hyn i gyd trwy Iesu Grist ein harglwydd, gyda thi a'r ysbryd glân, un Duw yn nawr a thros byth. Alleluia. Amen. Dwch i ni gydweddio. Ein tad, rhwnwyd yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwneler dy wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara benyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddiw ni nau ein dyledwyr, ac nac arwai ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, canu seiddo ti wyddurnas, y nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Dwch i mlaen i ganu.
Popeth sydd dda fe dderbyniais os law. Dyw yn dda, dyw yn gariad, dyw yn ffyddlon. Ni rannwn ni'r bendith efo'n gilydd, ac mi gewn ni air o gweddiadau wedi hynny. Ond ni geith y pobl sydd yn ymuno hefo ni fod yn edrych ar yr e-bost ac yn geholi am hwnnw mwyn cael y cyhoeddiadau. Dwch i ni rannu felly efo'n gilydd. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Dduw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll o'r awr hon hyd byth. Amen. Amen. Eto, ni Hywel dochwyn yn y fan yna, dim ond am eich atgoffa chi o'r cyfarfod heno ar Zoom am 4:05. Aled Lewis Evans fydd yn y fan honno, mae'r ddolen yn yr e-bost. Fo sydd wrthi hefyd fori yn narlith gwyl Daniel Owen, byddai'n cael ei chynnal yn y fan yma. Petai popeth yn iawn wrth gwrs, ond sydd ar y we ac mae rhaid chi holi am y link yna. Bore dy Mawrth, mae yna gyfle i ni ddod, dowch eich paned efo chi, i ni gael cyfnod o ddiolchgarwch yno, gweddu a diolchgarwch, yn ystod wythnos yma o ddiolchgarwch fel hyn. Yn hen draddodiad bod ni'n dod at yn gilydd yng nghanol yr wythnos, mae yna gyfle i fwy fyth ohonoch chi ddod felly bore dy Mawrth yn 10:00. O siau, y seiat, da ni'n dilyn drwy hanes Nehemia ynglyn ag adeiladu ac yn cymhwyso hynny'n sefyllfa yn hunain fel eglwys yn y dyddiau yma. Dwi wedi rhannu am gasgliadau at y banc bwyd. Mi allwch chi gyfrannu drwy'r eglwys a rhoi'r cyfeiriad yna ar unau'r amlen neu'r gefn y siec neu'r swm online teg at y banc bwyd. Hefyd, mae yna dysteb yn cael ei gasglu i Wendy Swan am ei gwaith dros y 10 mlynedd, 11 mlynedd diwethaf yma gyda'r mudiad agathos a'r ysgolion. Y gwaith wedi dod i ben, ond dyn ni'n casglu tysteb i ddiolch iddi hi, ac mae modd i chi wneud ac i gyfrannu teg at hynny drwy'r eglwys eto, gan nodi yn yr un modd cyfeiriad yna, Wendy, ar unrhyw siec neu daliad. Sul nesaf, pwy awyr beth fydd yn hanes ni rwsyd beth oedden nhw wedi dweud dydd Llun. Os fydd popeth yn iawn, fydd popeth yn iawn. Felly i ni barhau yma dan y trefniant yma. Os fydd rhaid i ni gau am gyfnod, yna mi fyddwn ni nôl online megis am faint bynnag fydd rhaid i ni fod felly. Gweddiwch dros eich gilydd, gweddiwch drosto ni i gyd, a mi ni gael y nerth yna i gario ymlaen ac i gael oddi wrth yr arglwydd. Pob bendith arnoch chi i gyd.